Toi añáráttu bicí kúci lager, hondilla kúci lager hoilé, aijja 8 bosór baade añáráre loi zaibo hoódde, yiánor mazé añáráttu kúci aijja, aññí ratiya gúm zai no fari. Toi haré buzáiyum, haré hoiyum, diyá de iskulot forigiyói kúciye. Toi mottor ekkán perecán ó lager, kiyólla hoitó sailé 1,80,000 Ruáingga loi zar hoódde yiánor mazé, toi añáráre honókkán zanor malor gerantir hotá ó no hoó, honókkán sefti sikiuritir hotá ó no hoó. Toi ar de asé mani loi zadde íba ki Lumiyó loi zadde, ki Mog loi zadde, ki Bangali loi zadde, ki Ruáingga loi zadde. Honókkán decór uggúa insán óile de asé mani onorá Bangladecí hísabe Bangladecí nam asé. Toi añárar ekkán nam asé Arkanor hísabe añára Ruáingga. Alhamdulillah, aññí uggúa Ruáingga, añár dec Arkan. Aññí bicí kúci, zas eçé tóile ki nái? Añárar uore responsibility nái, honikka uggúa córhar nái. Arkan hoóde yiánor mazé ehón ei hoóde aññí. Ela ére mazottún zodi militeri zanda diba Boicommo Zurmi olainge, tóile ki hoór? Aññí 1,80,000, añára 1,80,000 no siní, 5 lak no, 2,000. Ziyán ekká da, añára uánoré siní ziyán, me, se, zun, ar uttú fi zodi ódde óile añárar honikkattú loi zai no foribó, dórai no foribó. Zas yián hoón mani Bangladecóre dinai goródde. Kiyólla? Bangladec ekká da gorib de, étolla bóliyaré dinai goródde, yián aññí buzí. Añára ehón zettór mazé eçé córhar nai hísabe, international ar uttú fi se zun zodi dedde óile ehón zaiyum añára hárattú hára zaiyum, beggún no loibo buli aññí acá gorí, beggún zaibo buli ar yián betóile de asé añára acá gorí. Hás gorí añára hámaká zaiyum boi. Kiyá añárar dec Arkan. Étolla añára zaiyum boi yián. Te añára fúnir mobail tubailor mazé, Thailandor boithokor mazé, añárar Doktor Muhammad Yunus sar héçe Thailandor boithokot giyé, te Bormaiyó héçe giyé, héen gorí de fúnni. Tóile 1,80,000 manúic talika gorí ze saiyé, cek goijjé de héçe faiyé de híyan Bangladec sorkaroré talika diyé bóle hoór. Te 1,80,000 tiya, 1,80,000 manúic, aijja 8 bosórot zodi 1,80,000 manúic fadde óile, te añárar 10 lakor baáre baáre manúic asé. Te 10 lakor baáre manúic tákile e manúic ín saik gorí ar 8 bosór baade faibo de noóile 1,80,000 noóile 2 lak faibo. Tóile bosóre zodi te 1,80,000 8 bosóre zodi moóin nizai faredde óile, toi ín de manúic de 40 bosór dóu no furaibo, kiyólla bosóre 35,000 biyar barer. Toi añára híyan no sai, añára no sai de, añáráre zodi te nizadde óile, zoldittú zoldi tattí lawaka cek goróiya beci asé, házar házar asé, ór naki no? Lawaka ókkol beci gorí Bangladecor mazé ai, siriyal bábe cúndor gorí boi, ór naki no? Eggúa lawaka ei ek dinor mazé 10,000, 10,000 manúic saik gorí faribó. Hé dun lawaka aiyére te añáráre ek masor bútore nizai fare, ór naki no? Toi te añáráre, tóile 8 bosór mazé 1,80,000 manúic nizadde óile, toi 1,80,000 óile 1,80,000 nizadde híyan añára beci cúkuriya gorír, kiyólla añárar decán añára dekíyum de yíanolla bóli. Añára Arkanot accílam, Mongdur mazé. Tóile age híyan janta gobormentor átot accíl. Ehón janta gobormentottú Moge lofélaiyé héen hoór. Toi Moge lofélaiyé de héen hoilé, tóile ela janta gobormente zodi abar añáráre nizadde óile, añáráre gán zodi tattú zodi Moge lofélaiyé de óile, te añáráre ela eribó de hoçé. Tar Rengun zobin dóhol no óribo, ór naki no? Te Arkanot zodi te eredde óile, tóile Mog loiyaré, te loiyaré bútoijja uggúa asé de yián buzá no forer. Tóile ela duniyai ónna faibolla bóli Ruáingaré mottú héçe raká forer Arkanot. Keéngorí raká forer? Mui zettó moi ei loi no farómor. Mottú taráre dui hát debalor fatáijja dui hát di, 14 hát uor mikká debal di gíriyaré mari no faré fán gorí raká forer héen hoi, añáráre ebbe zibonolla neeli goli no faré fán gorí, héen gorí rakíyaré mari félaibolla te añáráre foddoti íba loi añára yián buzí. They are terrorist Arakan Army in the Arakan. No Rohingya will be repatriated. It is my evidence. It is my first demand to the international community and the BD government of Bangladesh and the chief advisor, Doctor Yunus. I am also very sad with the meeting which was occurred in the Thailand, because if Arakan is safe, why was not the arranging in the Arakan the meeting and Doctor Yunus, a lot of people were participated in the meeting? Why? If it is safe, it should be in the Arakan. But why the Myanmar government went to Thailand and invite our Doctor Yunus sahab, Doctor Yunus, chief advisor? But I am also sad. Doctor Yunus, he is very respected and prestigious, well-known person and well-known person. Why he sat with a genocider person, a genocider, Myanmar government? I am very sad with that issue. So, Through my side, I am urging and requesting to the international community and the Bangladesh government that to collaborate with responsibility to protect who had the capability and ability to pressure the Bagi and the Myanmar government junta military. Then we are every single time, we don't want to stay here. We are ready every single time to go to our country, but with the same, with safe zone and responsibility to protect. It is our demand, and I want Dr. Yunus to collaborate, to discuss with the international community to make a solution through the R2P, deploying R2P in the Arakan. That's it, bro. Thank you so much for giving. Añára ze Rohingya Bangladecór mazé Bormar military junta de thíka fosone haçi mariyaré genocide gorí Bangladecór feçor uore tuli diyé. Te Bangladece insán hísabe rahám gorí añáráre temporary zaga di raikké. Te zaga di raikké de edin deti Bangladece kucíc gorédde Rohingyare decót dibolla, Rohingya sáadde nizor decót zaibolla. Kintu Bangladece gaa gaa honó nofaribó, yián international communityr solidarity laibo. Toi tará solidarity nodahónor zoriya Bangladecólla ekkán fuñzó ói giyé goi. Mottor Rohingya hoóde dec sára no, Rohingyar dec Arkan, hétolla Rohingya Arkanor mazé ehón zaibolla nal. Montor Bormar ek dhíkka fosonde e Buddhist community ye Bangladecóre izzot respect nogoriyaré 23 bar foijjonto Rohingyare haçi mari Bangla fiçot mela diyé. Aró hoór, ín hoóde Bangali. Aijja Bangladec hoóde yián ekkán independent country. Toi Borma independent country, UN membership country. Hétolla Bormattú Bangla beci respect goron accíl. Aijja Bangali añára Rohingyare mela der. Dilíyo montor, añárar dil hoçé Arkanot. Fura Rohingya cóte cót Arkanot zaibo kiyólla, Rohingya dec óilde Arkan, Rohingya dec sára no, Rohingya kúle bekkún nal Arkanot zaibo óilla. Kintu age zendilla haçi mari niyale Bangladec fiçot ma fuñza tuli dibe ze, héndilla ainda ano foruwan zaibolla buli Rohingya duniyare aroz goijje. Alhamdulillah, Doctor Yunusor zubanottún funa giyé de ki hoilé, Rohingyalla Arkanor mazé safe zone ówa foribó, R2P di, ar ultimate solution ówa foribó. Híyan funi añárar dil anondo ói giyé goi. Aró Tohid Husene Indiyar boithokot hoiyé, uggwá legitimate government ówa foribó repatriation goittí, hén hoiyé. Ei hodite uggwá sontrac, hén hoiyé. Hín funi añára beca beci Bangladecóre appreciate, Bangladec honótte añáráre oinor mazé mela no dibo de yián añára buzí faijjí, hétolla Bangladecóre zane dile cúkuriya. Hé, ehón to na. Toi ehón onoré hoiyí de endilla, añárálla R2P safe zone ódde óile, héçe Arkan Army báfa no foribó, military junta báfa no foribó, international añárálla ekkán, Rohingyalla ekkán, R2P diyar safe zone ówa foredde. Hén ódde óile añára ehón zaiyum. Honó osubida nái. Ar hén no ódde óile Bangladecót ma lamba táito mone nái añárattún. Añáráre añára duniyare hoói saiyí, zodi e bosór 2025 yá last rakí, añára zodi final decision no dedde óile, añára self determination rule loiyaré, añára dase ze zikka fari zendiya hondilla gorí no zani añára. Ar unity óile just Arkanor zone goi, Arkanor zone or mazé beggún ekmot, beggún razi, beggún Arkanot zaibolla toiyar. Hétolla añára unity Arkanor zone or mazé. Ar ekta bicoy, ei ze safe zone onor mani óilde honnán óile, híyan añárar dec Arkan, híyan ar zonor dec no. Hétolla ítara bole baijjé buli Indiyattú, Nepalottú, Cainattú, Bangladecottú, Sri Lanka, Mandarazottú ódde Mog dahái loi zai, añára Ruáinggare zulum goradde. Hétolla zodi R2P ó, hé bidecí Mog, bidecí Nepali, Indiyan, tarfore Madarazi, ítara zaiyaré Ruáinggare kessú ar gorí nofaribó. Hétolla buli añára R2P, international R2P loi zaibálla saidde.